Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana waamũka nesa kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV. Twĩ wa kelĩ, matukũ nĩ 18, mwei nĩ wa 8, mwaka nĩ wa 2026. Kalĩvũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka, vala tũkwambĩĩa oyu na vilingi wa maũvoo. Ĩtina nĩtwĩtha twĩlika nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli wa mathangũ, na ĩndĩ kuma saa 2 nginya saa 3, ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe, o tondũ twĩkaa na atongoi kĩvathũkany'o kuma vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba. Na ũmũnthĩ twĩthĩwa na MCA mũsakũe nĩ kyama kya Wiper kũya mbungenĩ ya kaunti ya Makueni, Mheshimiwa Albanus Wambua, kana Kanzala Kana, vala twĩtha twĩneenanĩsya maũndũ kauta meũkonya ũteti wa Ũkamba, katĩ wa maũndũ angĩ kĩwanzanĩ kya kĩũteti. Isu nĩ sya saa 2 nginya saa 3, ĩndĩ kwa oyu nĩ vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Twambĩĩe. Mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩwaweta kana kĩeleelo kyake kĩnene nĩ kũmwĩnũkya President William Ruto nthĩnĩ wa ũsakũani wa mwaka ũtũendete wa 2027. Aiweta kana nĩũendee na kũmbany'a ũtalo mũnene wa kula sya kwĩnũkya Ruto, na ĩvinda yũkĩte nũkwĩkala nthĩ na atongoi onthe ngalĩkonĩ ya ũlei kũkwatĩanĩa ũla ũkatongoesya nthĩ ya Kenya ĩtina wa kũvetanga silikalĩ ĩla yĩvo. Aineenea mũsyĩ kwake wa Munyoro kavindanĩ kala aĩkomanĩte na ene nthĩ vamwe na atongoi ma ndũanĩ kuma kĩsionĩ kya Mathira nĩ kauntinĩ ĩsu ya Nyeri, Gachagua nĩũmũkonisye President Ruto na mbũlĩli ila inatolongile ũmbano wa Linda Mwananchi kũya kauntinĩ ya Homa Bay kwĩ Wakyumwa, aiweta kana ĩtambya ya kũtũmĩa mbũlĩli ĩendee kwasya kura sya President Ruto kona kĩvathũkany'o sya Kenya. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Akomanĩte na atei make kuma kauntinĩ ya Nyeri, Rigathi Gachagua aineenea ĩsangĩonĩ yake ya mbũmbano kũya wa Munyoro, aweta kana nũmĩte na ũthiũũka isio syĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ĩno ya Kenya, nũkũendeea na ũthiũũka kũmbany'a kura sya ũvetanga President William Ruto kĩvĩlanĩ. Mimi nataka nimhakikishie, siasa ya mlima nimemaliza. Nairobi nimemaliza. Maa Nation wa Masai nimemaliza. Nataka nimalize hii ya Kipsigis. Vaa ayongela kana ĩtina wa ũmbany'a kura nũkwĩkala nthĩ na atongoi onthe me ngalĩko ya ũlei mamanye ũla ũkũkĩlya kĩvevelo kya ũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident nthĩnĩ wa ũsakũani ũla ũkĩte. Nikimaliza niketi na akina Kalonzo na wengine, tuanze kuulizana nani ataongoza Kenya na ni kwa nini, si ndio? Si iko namna hiyo? Niseme mimi nimesanya kura milioni 8 ya mlima. Nairobi niko na 1 million. Wamasai 1 million. For Kipsigis 600. Mimi karibu 12 million. So tuongee. Tuongee. Tujue nani ataongoza ke. Aendeea na ũweta kana ena ũki nũkũvetanga President William Ruto nthĩnĩ wa ũsakũani ũla weteeletwe. Aiweta kana we mwene nũtoetye ũtongoesya nthĩ ĩno ya Kenya ethĩwa akasakũwa ta president wa nthĩ ĩno. Serikali ya sita ndio mi napanga nikiwa hapa Munyoro. Na nimuhakikishie, na mnanijua, si mnanijua? Mimi napanga na itapatikana, na hii jamaa ataenda nyumbani one way. Mimi nataka niseme, nataka kuambia nyinyi, na niko na uhakika tutafanya mkutano ingine moja hapa wa Munyoro kabla ya kwenda uchaguzi. Mkutano ya baada ya uchaguzi tutafanyia hapa Sagana State Lodge nikiwa rais wa sita ya Jamhuri ya Kenya. Hii siasa nimeipanga na imepangika. Huyu Kasongo tumemfinya, analia kama panya imeshikwa na mtego na hana pahali ya kupitia. Nĩ kumana na kĩĩ vala wamũtũla mũtĩ President William Ruto aimũweta ta wĩthĩĩtwe aitũmĩa mbũlĩli kũlasimĩthya ene nthĩ ma Kenya kwĩtĩkĩla kĩla Ruto waendeesye. Gachagua ayongela kana ĩtambya yĩĩ ya ũtũmĩa mbũlĩli nĩendee na kũola kura sya Ruto nthĩnĩ wa kona syĩ kĩvathũkany'o sya Kenya. Ni kwamba huyu Ruto ameamua kutumia fujo kulazimisha watu wampigie kura. Hapa mlimani ametusumbua for the last 2 years, kutuma wahuni kuharibu mali na kupiga watu. Pale jana Homa Bay, watu wameuawa, watu nne, wengine watu 20 wamejeruhiwa. Magari ya Linda Mwananchi karibu saba imechomwa, ati alazimishe Wajaluo wapende yeye. Sasa hata ndio ameharibu zaidi. Ile kura kidogo alikuwa nayo Wajaluo yote imeenda. Hapa Mlimani hakuna kitu. Kwa Wakamba hakuna. Pale kwa kina Sifuna na Wamalwa hakuna. Huyu mtu amekwama. Watu ya nyumbani mnasemaje? Mathira inasemaje? Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Wheelbarrow, UDA. Tũisonga na mbee nĩ kana mũnini wa mũtongoi kyamanĩ kya Jubilee Fred Matiang'i nĩwaumanyĩa syĩko sya ithokoo ila inakũsĩĩwe wakyumwa ndambũkanĩ ya ikundi ya Linda Mwananchi kũya kauntinĩ ya Homa Bay, na vala waweta kana syĩko isu nĩ kwĩkĩa mũuo wa Kenya mũisyonĩ, na vala kwĩ ĩyoo kumbũkie kana andũ elĩ nĩmanatiwe nĩ thayũ na andũ angĩ 53 matiwa na maũmĩsye. Aineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Ilovi kwĩ ĩyoo, Matiang'i nũwetie kana nĩ aivo na nthoni kwona silikalĩ ĩleelete kũĩkĩĩthya kana kwĩna mũuo wa kwĩana yĩla atongoi na mũno ma ngalĩko ya ũlei mena ndambũka sya kĩũteti, kĩndũ kĩla ũkũweta nĩkĩtonya kũinda nthĩ ya Kenya yĩimanĩ na ũvungũlu wa mũuo mwaka mweũ, nũkũelesya. Kenya is much more important than any one of us. This is something we have to think and act about. Kumana na ithokoo ila ikũsĩiwe kaũntinĩ ya Homa Bay mũthenyanĩ wa ĩyoo, yĩla atongoi ma ikundi ya Linda Mwananchi mataisye ndambũka ya kĩũteti kaũntinĩ ĩsu, yu mũnini wa mũtongoi kyamanĩ kya Jubilee Fred Matiang'i nĩwumanĩa syĩko isu, aiweta kana silikalĩ ta yĩ na ũmanyi wa kana nĩkũkũsĩwa ithokoo, ndĩema kwosa matambya ma kũtumany'a mũuo. How do we go to an election in that kind of environment? I don't want to say we are asking the government. This is common sense. It's something they know they ought to do. It's something they know they ought to do. And if they are not doing it, they are not doing it deliberately because they have an end they want to achieve. I cannot imagine how, with the kind of security resources we have in the country and the kind of infrastructure we have, we could see the violence in the scale of what we saw in Homa Bay. For 2 days, a rural county in Kenya is actually under the spell and control of criminals. For 2 days. And we behave as if this is normal. I have done my duty as a leader on behalf of my colleagues. I have pointed out to the country and I have warned that we have begun our final descension into chaos. Matiang'i aineena na andĩki ma maũvoo maovisinĩ ma kyama kĩĩ kya Jubilee nĩwaweta kana nĩ nthoni mũno kwona silikalĩ ĩtekete ũtee na kũnenga mwanya mbũlĩli kũmanyamasya ene nthĩ na atongoi ala meũvĩnga silikalĩ. The government has chosen that. That's why it's happening. And the deployment of resources, you can see clearly this was very well choreographed, it was very well planned. You don't have to be, you know, you can tell the amount of resources being involved, the level of mobilization. The leaders in that area who are organizing that had been swearing all week. And no one is arrested these days. No one is charged in a court of law with that kind of violence. The level of impunity has gone to new levels. Matiang'i yĩngĩ eweta kana yu ĩvinda nĩyĩvikie kwa atongoi ma ngalĩko ya kĩũteti ya ũlei kũkwatana na ũlũmu na kũĩkĩĩthya kana ũnyuvani wa mwaka twathi wa 2027 nĩmaete maũvĩndũku ma ũtongoi vaa nthĩ ya Kenya. Urge my colleagues in the opposition that that time now has come when our sense of commitment to opposition unity is going to be tested, our sense of patriotism is going to be tested, our nerves are going to be frayed, our patience is going to be taxed, and the temptations even to split us are real. What gift could you give this government than seeing opposition leaders either calling each other names in public? We as Jubilee are determined to stay in this for the long haul. We will work together and we will make our contribution to ensuring that unity prevails, to ensuring that we stay together and move forward to deliver this country from the challenges it now faces. Livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Twĩ o maũvoonĩ angĩ ta asu, nĩ kana atongoi kuma kĩsũanĩ ala makwete mbau kĩkundi kya Linda Mwananchi nĩmaumanĩa nduuthĩ sya kĩũteti na ithokoo ila inakũsĩĩiwe kũya kauntinĩ ya Homa Bay kwĩ Wakyumwa, maiweta kana syĩko ta ithi ta ikwothothea ithokoo kavinda kaa twelekele ũsakũani mũnene wa mwaka tũendete. Nthĩnĩ wa ũtũmani ũla ũsomiwe kwĩ ĩyoo nĩ mũkwatanĩthya wa Linda Mwananchi ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ Gishana Obonyo, atongoi aa nĩmawetie kana syĩko ta ithi nĩ sya kũvinyĩĩa mwene nthĩ na kwonzya demokrasia ya Kenya. Angelina Mose nũkũlivoti. Atongoi ma Linda Mwananchi kauntinĩ sya kĩsũanĩ nĩmaumanĩa vanene kũvithũkĩwa nĩ mbũlĩli kwĩ atongoi ma Linda Mwananchi kauntinĩ ya Homa Bay kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo kavindanĩ ka ndambũka yoo kauntinĩ ĩsu. Linda Mwananchi Coast Movement strongly condemns the ugly, disturbing and deeply saddening scenes witnessed in Homa Bay County. These retrogressive acts of violence, intimidation and political intolerance have no place in a democratic society. It is increasingly concerning that a script for the 2027 pre-election and post-election period may already be taking shape, with attempts to intimidate citizens, suppress political expression and undermine peaceful democratic participation. Maumanĩa vanene ũtũmĩi wa mbũlĩli kũvalany'a mĩkutano ya kĩũteti, maikonĩa ũvithũkĩi ũsu na silikalĩ ya Kenya Kwanza na ũtongoi wa kyama kya ODM ungu wa ũtongoi wake Oburu Oginga. Maiweta kana syĩko ii nitonya ete wia wa ũsakũani mũnene wa mwaka ũkĩte ethĩwa iivikĩĩa kũkitanwa nasyo ũndũ vaĩlĩte. We condemn in the strongest terms these unacceptable acts allegedly perpetrated by elements within the broad-based political establishment and those associated with the William Ruto administration and the ODM leadership led by Honorable Oburu Odinga. These are not the principles of democracy that Baba Raila Amolo Odinga stood for. Democracy demands tolerance, dialogue, peaceful mobilization, accountability and respect for the right of every citizen but to participate freely in the political process. Nĩmaweta kana syĩko ii ivikĩe kũmatũnga ĩtina nzikaĩonĩ syoo sya kũtwaĩĩsya siasa kĩla kona ya nthĩ ya Kenya. Linda Mwananchi Movement will continue with its peaceful rallies and engagements with wananchi across the country, regardless of intimidation or attempts to delay our agenda. We will not be cowed by what appears to be a cheap script aimed at silencing alternative voices. Our commitment is to peace, justice, democracy, accountability, and the protection of wananchi's rights. We shall pursue our agenda through peaceful and constitutional means. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee, ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwaweta kana silikalĩ yake nĩkũũngamĩa ngalama ya sivitalĩ ya ala manakwatie maũmĩsye mbanganĩ ya lelũ kĩsionĩ kya Kalembwani na ngalama ya mathiko kwa ala manatiwe nĩ thayũ nthĩnĩ wa mbanga ĩsu, na vala andũ mũonza manalivotiwe kũtiwa nĩ thayũ. Ngavana Mutula aumbũla kĩĩ ĩtina wa kũtambũka kwona ala manakwatie maũmĩsye na maendee kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ mũnene wa Makueni, na vala wakathĩĩa matakĩtalĩ ala maendee kũiita awau asu. Mũlei Mũlinge nĩ livota witũ kuma Makueni. Nĩ kavindanĩ kala watembea sivitalĩnĩ wa Makueni County Referral Hospital kũisya ũndũ awau ma mbanga ĩ maendee, vala Ngavana Mutula Kilonzo Junior waĩkĩĩthya kana maendee kũvova, ayathana kũũngamĩa ngalama sya ũiiti vamwe na ngalama sya mathiko sya ene nthĩ mũonza ala manatiwe nĩ thayũ mbanganĩ ĩsu nthũku. So far the reports are good and we are going to take care of their bills, the ones who are here, including the child, so that they are not put to any disadvantage. It was a very serious accident, and we thank God that the injuries are not as bad. We have had testimony from mothers, we have had testimony from even the young man as to what transpired. And we want to thank God that they have survived this accident. Many lost their lives in that accident. Seven, actually. Mbanga ĩ nakĩtĩkie ũtukũnĩ wa Wakatano mũvĩtu kĩsionĩ kya Kalembwani kaũntĩnĩ ya Makueni, kavindanĩ kala ene nthĩ ala manaumĩte kĩsionĩ kya Ĩvingoni kaũntĩnĩ o ĩĩ manaendete kyathĩnĩ. The victims themselves have testified. that they feel well taken care of. Some will go for surgery in 2 days, 3 days, to repair the injuries, some in tibia, some lower below the knee, and we are hopeful that they will leave the hospital. We are going to discharge two of them who are here will leave the hospital immediately because there is no reason for them to continue staying here. Their injuries, and the scans have demonstrated that they don't have internal injuries. Even the gentleman who was the turnboy, he has no internal injuries. It's only that he is asleep, and it's good for him to recover that way. Sivitalĩnĩ ĩĩ vaendee kũitĩwa awau nyanya ma mbanga ĩsu vala elĩ metĩkĩlwa kwĩnũka. So we are taking care of their bills and the fractures through the hospital, and we will be taking care of the funeral expenses together with the community. Will help in making sure that people bury their loved ones. The team, the executive team, some have visited the families at Katolie yesterday. We have asked the base commander, NTSA, to inspect that vehicle so that if, and we are going to assist the families obtain the necessary paperwork in the event that any of them is inclined to file legal suits against the owner and insurer. This morning I have received a report that the usual ambulance chasers have already gone to the family, and that is why we have offered that service so that families are not disadvantaged by people who want to assist them, but yet at the same time take advantage of their situation. Mũtongoi TV kuma Wote Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Maũvoonĩ angĩ nĩ kana kavindanĩ kaa ũtũmĩi wa mbũlĩli kũvalany'a mbũmbano sya kĩũteti ũendee na kwĩkathĩĩa va nthĩ ya Kenya, ateti nĩmakũlw'a kũnengane ndaĩa na ũthasyo wa kũtwaĩĩsya mbũmbano sya kĩũteti vate kũlikĩlwa. Ũũ nĩ kũatĩanĩa na mũnini wa mũndareta wa makanisa ma IPC vaa Kenya, Reverend Simon Mũvengei, vala aineena waweta kana kĩla mũtongoi ena ũthasyo wa kwĩelesya na kwĩkũnĩa maleve kwĩ ene nthĩ kũatĩanĩa na katiba vate kũlikĩlwa, aimakũlya ateti kũĩmĩa mũuo nthĩnĩ wa ũteti woo. Osea Kĩmanzi na ĩlivoti. Aineena na vilingi wa maũvoo, Reverend Mũvengei eweta kana katiba nĩkanenganĩte ũthasyo kwĩ ateti kwĩkũnĩa maleve na kũneena na ene nthĩ vate kũlikĩlĩĩlwa, aimakũlya atongoi kũeka kũtũmĩa mbũlĩli kũvalany'a mbũmbano sya kĩũteti na kwĩtĩkĩlya kĩla mũtongoi kwĩelesya kwĩ ene nthĩ. Tũkĩlika nthĩnĩ wa ũnyuvani, nĩtwaĩle kũlika na ũĩ mũnene na mũuo mũnene. Nthĩ ĩno twamĩnengiwe nĩ Ngai, na twĩ na nthĩ ĩngĩ. Ethĩwa tũkookĩlya kaũ, nduuthĩ, na ithokoo, nĩtũkũsya nthĩ yitũ na mũuo wa nthĩ yitũ, na nĩtwaĩle kũũtetea na kũũsũvĩa. Nĩtũkũsĩie Homa Bay kwĩ na mathĩna ma goons kũlika nthĩnĩ wa maũmbano ma Linda Mwananchi, na ũndũ ũsu ti ũseo. Ũsu ti w'o ũthasyo ũla tũnengetwe ta nthĩ. Ũthasyo ũla tũnengetwe ta nthĩ nĩ kĩla mũndũ ethĩwe na mwanya wa kũneena na kũneena siasa syake vala waĩle kwĩthwa aĩ, nĩkwĩthwa nĩ Mũkenya, na kũnengane mawoni make kwa kĩla Mũkenya, na kũkwĩthwa na mũuo wa kũtambaũka kĩla vandũ na kũthi vala kĩla vandũ kĩla ũmwe ũkwenda kũthi. Na kwoou nĩtũũkũlya nĩ kana ndongoi syeke kũmbany'a mbũlĩli ino, na syeke kũmbany'a goons ino, na syeke ũthokoany'a maũmbano ma ala angĩ, na mathasye kĩla ũmwe wĩthĩe nũtonya ũneena kĩla vandũ. O wĩ o vo, Reverend Mũvengei aiweta kana nduuthĩ na ũtũmĩi wa mbũlĩli ũtetinĩ vaa nthĩ ya Kenya nũtonya kũsiĩĩa amũika ala mena mawendi ma kũlika ũtongoinĩ kwĩkonia na ũtongoi na kũmina ũtongoi wa Kenya wa myaka yũkĩte. Na amũika maitũ nĩmaĩle kũmanya kana mena ũhuru wa kũlika siasanĩ, na maĩle kũkĩa siasa, nũndũ ĩla makwona siasa kana nĩ kaũ, wanangi, na ũthokoany'a, o na talendi syoo sya ũtongoi nitonya ũkũnĩka. Na kwoou nĩtũũkũlya amũika namo mekakĩe kũkũlya ũtongoi, na ningĩ mekalike kũkũlya na kaũ, makũlye kwa mũuo, kwa kũete sera syĩtonya kwaka nthĩ, me na mawoni maseo, na woni ũsu me naw'o ũtonya ũtũmĩka nesa ethĩa nĩmaũthũkũmĩthya kwa andũ. nĩtwĩsĩ kana nzĩ yaakawa kwa mũuo. Kavindanĩ kau, aikũlya atongoi ma ndĩni kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũlũnga na kũvoya nzĩ ya Kenya. Nĩtũũkũlya ndongoi sya ĩkanisa syĩthwe sya mbee kũvoyea atongoi asu, kũmataa na kũkanany'a. Ĩtina wa maũndũ onthe, tũtiwe na Kenya ĩla twendete na ĩla tũtonya ũkwata ũthasyo wa kwĩkala na mũuo, kũvoya na kũtavany'a ndeto sya Ngai na kwaka nthĩ ĩno. Tũendee na kũvoyea atongoi ala mevo nĩ kana methĩwe na mũuo na methĩwe maendee nesa, nĩ kana transition nayo yĩthĩwe ĩ mbaĩlu, nĩkwĩthĩwa nĩvatonyeka mũuo ũno twaũtetea. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Na mũthya nĩ kana kavindanĩ kaa ũteti wa mwaka wa 2027 ũendee na kwĩkinyĩa, asyai kauntinĩ ya Kitui nĩmakũlw'a maiketĩkĩle kũlekeleelya syana syoo, na mũno sya eĩtu, kwĩsĩla kũitia mĩsyĩnĩ syĩ syoka kavindanĩ kaa syĩko sya kũnyamaw'a kĩ-mwĩĩ iendee na kwĩkinyĩa. Ũkũlyo ũũ waumwa nĩ mwini na director wa ngwatanĩo ya aseũvya ma mbathi, kana Kenya Association of Music Producers, Faith Kĩthele, kavindanĩ kala eĩkomanĩte na amwaitũ, na vala waumanĩa syĩko sya eĩtu kũvukw'a nĩ andũ ma mũsyĩ na anyanya ma vakuvĩ, ayenda ene nthĩ kũleana na syĩko ta ithi. Onesmus Kyalo nũkũlivoti. Mũkutano wĩ mũtomo. Ĩvindanĩ mbũmbano sya kĩũteti syendee no kũsisya nĩ kĩvathũkany'o mũvingonĩ wa masukulu, asyai nĩmendeka kũsisya mũno syana syoo ila syĩ mĩsyĩnĩ, na mũno syana sya eĩtu. Ũkũlyo nĩ kuma kwĩ mwini wĩ nguma wa mbathi sya kũmũkumya na kũmũtaĩa Ngai na ingĩ, mũtongoi wa ikundi ya aini vaa nthĩ ya Kenya, Faith Kĩthele, kavindanĩ kala ũkũneenanasya na amwaitũ Kitui kya Katĩ. Syana ii sitũ nĩtwaĩle kwĩsũvĩa. Nĩkwĩthĩĩtwe na ndeto mbingĩ sya syana kũvukw'a na kwĩkwa maũndũ mate maseo. Nĩmũkũlya aka tũsũvĩe syana sitũ. Ũkĩthĩa we wĩ na mwana waku nĩwamũsũvĩa vyũ, akyumaala nĩwamanya athi ata, akyumaala nĩwĩsĩ e naũ, na akĩsyoka nũmanya ũndũ ũkwĩka ata, ũkũsyoka. Kĩthele ĩiweta kana ve na yanya ĩvo na eĩtu ma ũkũũ mũnini nĩmakwatĩte kũnyamaw'a mũno vaa Kitui, kĩndũ kĩla kyaĩle kũkitwa nakyo, vala wakũlya asyai kũia vakuvĩ eĩtu moo ĩvindanĩ ĩĩ me mĩsyĩnĩ. Wĩsĩ twilye no ngwĩw'a o twĩlĩtu twĩkiwe o naĩ, nĩtwĩkiwe o naĩ na kũtũsũvĩa. Kwoou, ta aka me kanisa, nũndũ ĩkanisa nĩyo kĩeleleso. Nĩsĩ twonasya andũ ala angĩ nzĩa, ti ũw'o? Ekei twony'e nthĩ nzĩa. Tũsũvĩe syana sitũ, andũ angĩ masome vala tũĩ. Ti sawa sawa? Ovisi wa ndongoi ya kavaa kauntinĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, naw'o wĩweta kana syĩko ithi nĩ mbathe, na vaa Kitui nĩsyakĩte ndala vala maendee na kũkita nasyo na kũkũlya asyai kũmatetheesya kũminana na wonzu ũsu isionĩ sya mĩsyĩnĩ. Ĩndĩ ĩsa sukulu nĩ mbingĩ. Ti ũthi mũsũvĩe syana, nĩthũkũmaa ovisinĩ wa National Government Affirmative Action Fund, NGAAF, na duty yitũ nene mũno nĩ kũtetea syana na iveti. Kwoou namona namanya nĩ wĩanĩ. Mwĩ mũisũvĩe nesa, tũivingũa sukulu, syana sitũ isyoke sukulu syĩ sawa sawa. Kwĩna rape cases mbingĩ, lakini ũkuma vaa, alimũ ala me vaa, maimũ train, nĩmũiũmanya ũndũ mũũpambana nasyo kũya mĩsyĩnĩ. Mwĩ Yesũ ndataĩwe mũno. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtwa Onesmus Kyalo. Livoti ĩsu nĩyo kũtũvikya mũthya wa Vilingi wa Maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, ĩndĩ kĩlungu kya mũkano kĩendee tũinavika mũthya. Nĩngwĩtha ndisyokethya na Salsha Betty nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli wa mathangũ. Kwoou ndũkathi vaasa.